Malawi Today. Takulandiraniso kunkhani zathu masanano tikupitiliza ndi nkhani yoti apolisi kulimbi atakufufuza imfa ya mmodzi mwa madotolo aku Queen Elizabeth Central Hospital Queen's QECH mu mzinda wa Blantyre, Dr. Victoria Bobe omwe aphedwa ndi achifwamba ku nyumba kwawo kuchigumula mu mzindawo. Mneneri wa polisi ya Limbi Aubrey Singanyama watsimikizira nkhani kuno ku MBC. Padakali pano polisi ku Blantyre kusaka anthu amene achita chipongwechi. Dr. Victoria Bobe omwenso amaphunzitsa ku Kamuzu University of Health Sciences KUHES aphedwa ali ndi zaka 33 zakubadwa. Asinganyama akufotokoza. Kuno kulimbi polisi tili ndi ripoti ndizoona ndithu kuti zimayi otchedwa Victoria Bobe azaka 33 ochokera muzi wa Magumbo mfumu yakulu mkaya mboma la Balaka. Iwowa usiku wathawu aphedwa ndi anthu achiwembu, anthu aupandu amene anakwanitsa kuthyola nyumba yawo ndi kuwawombera amayi amene wa nyumba mwawo. Ndiye kuno ku polisi tilandira ripoti tathamangira kumalo kumeneko kumene pakadali pano kafukufuku ali nkati kuti tidziwe satane kuti anthu amene wandindani tingakwanise kuwagwira motani komanso tidziwe kwenikweni kuti chinachitika ndi chani. So pakadali pano ife ngati polisi tili nkati mopanga kafukufuku koma ndizosimikiza ndithu kuti tataya moyo wa mayi Victoria Bobe kudzera mu njira ya upandu imeneyi. Tsopano nazinkhanizi mwa tsatane. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana watsimikizira anthu m'boma la Chitipa kuti boma ndilodzipereka kusintha bomali ndi kutukula miyoyo ya anthu. Achihana polankhula pa zokambirana ndi magulu okhudzidwa ati izi zitheka kudzera mu zitukuko kuphatikiza kukonza misewu, zipatala komanso chisamaliro cha ogwira ntchito m'boma. Musasecheyo walemba ripotili. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anayamba ndi kupereka uthenga kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wothokoza mafumu ndi anthu akuchitipa powakhulupirira kuti abwererenso m'boma. Achihana atinso Profesa Mutharika aonetsetsa kuti anthu akuchitipa akulandira zofunikira zonse monga maboma ena kuti chitukuko m'bomali chipite patsogolo. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati mwachitsanzo anthu onse omwe ali pa chiopsezo cha njala alandira chimanga chomwe boma layamba kale kuchipeza. Iwo awonjezera kunena kuti zitukuko monga msewu wa Chitipa Iromba, wa Nyika Nthalire Chitipa, komanso ntchito yomanga zipatala zikwaniritsidwa ndi utsogoleri omwe ulipo pano. Iwo ati izi zithandiza kusintha miyoyo ya anthu zomwe zingathandizenso kuti atenge gawo mokwanira pa chitukuko cha dziko. Misewu imene ndiofunikira kwambiri chifukwa muona msewu wa Chitipa Iromba ni sofunikira kwambiri chifukwa timapita ku boda kwa anzathu ndi anzathu anapanga kale kwatsala ife. Msewu imene so utali 31 kilometers. I think pafunika kuti iboma tichitepo kanthu kuti msewu imene tumalize andi ndikudziwa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ayikapo nzeru pa msewu imene ine ntchito yanga ndikachita ripoti zomwe ndaona kuno. Secondly, ndi msewu wa Nthalire Chitipa Nthalire Rumpi Road ni sofunikira kwambiri and so many utakatu kamba administration after administration koma ndikuona kuti Professor Arthur Peter Mutharika ayikapo nzeru pa msewu umenewu and very soon tibwera ndi mayankho tipanga bwanji koma panabwera idea yabwino chifukwa ukoko akupusha pang'ono ndi amaganza kuti atamba sokuno kuti akumane pakati, which means kunosa apange benefit, the other side apange so benefit. Poyankhula kumbali yawo, Senior Chief Mwaurambia yati anthu ambomali anachita chisankho chosintha boma ndi cholinga choti anthu apulumuke kumavuto omwe dziko lino lakhala likukumana nawo. Iwo atinso kusayikapo chidwi kwa atsogoleri akale kunachititsa kuti anthu asakhale ndi mwayi wopeza zinthu zofunikira pa moyo wawo. Musasecheyo, MBC Chitipa. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba ati ophunzira omwe sadzipereka ndalama ya mayeso ndi okhawo amsukulu za boma. Malinga ndi Malomba, ophunzira amsukulu zomwe sizaboma kawirikawiri ali ndi kuthekera kumapereka ndalamazi.
Ana Malomba alankhula izi pamene pali madandaulo kuti boma lichotsenso ndalama za mayeso msukulu zomwe sizaboma. Poyambirira lolemba mnyumba ya malamulo, phungu wa dera la Ntchisi South anayamikira boma kamba kuchotsa ndalama za maphunziro zomwe ophunzira amapereka msukulu za sekondari za boma ndi kupemphanso boma kuti lichotsenso ndalama pamodzi ndi za mayeso msukulu zomwe sizaboma. Masomphenya a president anthu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ndofuna kuti mwana aliyense apite ku sukulu, tonse ife tipite ku sukulu chifukwa kuti dziko lino tikalisinthe mavuto amene tikumana nawo au mphawi kuti akathe kukakhalanso ndi malawi wabwino wokomera aliyense akakhale mmene pofunika tonse tipite ku sukulu. Ndiye pozindikira kuti mkatikati mwathumu chifukwa chakuperekedwa kumakhala kuti ana amavutika kuti amalize sukulu ifa masowa makolo kuti angapeze ndalama yakuti akapite ku sukulu. Zimenezo ndi aliyense akudziwa ndipo tikuvomerezana. Ndiye titero kuti koyambirira kwa ndondomeko imene Professor Arthur Peter Mutharika ayika ndi yakuti mwana amene akupita ku primary ya boma, mwana amene akupita ku secondary ya boma, ana amenewo ndi amene school fees zawo boma lidzathandiza. School fees ikhala yaulere, komanso kolemba mayeso kumanebo kukhalaso kwa ulere, komanso tinene paja mati ku secondary ma boarding fee ndalama zokakhalira kumene ku boarding fee sikhala yaulere panopa sikhala. Nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko chakumadera ku midzi a Ben Phiri alamula makhonsolo onse omwe akulephera kugwiritsa ntchito ndalama za zitukuko kuti apereke masomphenya awo pofika lachisanu likudzali pa 21 Novemba. Iwo anena izi mboma la Salima pa msonkhano wa makhonsolo onse a mdziko muno. Aphiri alamulanso kuti makhonsolo onse azitsatira ndondomeko zomwe zinakhazikitsidwa zoyendetsera ntchito za zitukuko zosiyanasiyana pofuna kuonetsa kuti chilungamo chikutsatiridwa. Mwayi mtumodzi wadza ndi zambiri. Nduna ya zamaboma ang'onoang'ono ndi chitukuko chakumadera akumidzi Ben Phiri ati ngakhale kuti makhonsolo akuchita bwino pa chitukuko, alipo ena omwe akumachita kugula zinthu zopangira zitukuko. Iwo ati mwazina kuchedwa kugwiritsa ntchito ndalama, kuchita kalembera kagwiritsa ntchito ka ndalama ndi zina mwa zinthu zomwe zikuchedwetsa chitukuko. Iwo ati kamba ka izi dziko la Malawi litha kulandidwa ndalama pafupifupi 34 billion kwacha za ntchito za JESI pomafika mwezi wa June chaka chammawa. Koma ino mukudziwa kuti tikugwira ntchito ndi mabungwe monga ngati World Bank, tikugwira ntchito ndi mabungwe monga ngati IFAD, Under Trade, tikugwira ntchito ndi mabungwe angapo amene amatipatsira ndalama. Koma ndalama zija timenera kuti tikwanitse kuzigwiritsa ntchito. Ndiye kuli makesezi ena amene ndalama zija zikukanika kuti zigwire ntchito. Chifukwa cha chimenecho tinaona ngati tikuakaniza Amalawi kapena tikuamana Amalawi zabwino zimene zikanachitika zimene akuzisowa monga zitukuko zosiyanasiyana. Ndiye tinati kuti tikonze kodi pa kuonongeka mpati chimene chavuta nchiti ncholinga chokuna kuti tikakonza zimenezo anthu ayambe tsopano kuona kunena kuti ndalama zimene zimabwera kuchoka ku madonors komanso kuboma zingathe kugwira ntchito zokonza umoyo wawo kuti umoyo wawo usinthe. Nchifukwa chake tapereka ndondomeko zimene tayika za nyuwani. Mbali yake mkulu wa bungwe la National Local Government Finance Committee Akondwani Santhe anagwirizana ndi nayi pa zakufunika kugwiritsa ntchito bwino ndalama m'makhonsolo. Poyamba pali boma la nyuwani lili ndi masomphenya awo, ndi timafuna a minister mmene afotokozera lero ma game changers amene apereka kuti ma councils ayende motani. Chachiwiri taonanso ma council ena akuchedwa kupanga zitukuko koma ndalama ali nazo, so tifuna tikambirane zino ngati zimenezo kuti angathamange bwanji kuti ma project amenewa anthu akudikirira chitukuko. Chomaliza anthu pamakhala sopangiro osiyanasiyana mukakumana, ena akuchita bwino ena akutsalira chifukwa chani, so tikokane kuti wina aliyense achite bwino. Pa mkumanowu panabwera mabwana mkubwa komanso akuluakulu oyendetsa makhonsolo onse a mdziko muno. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Vuto la kusapezeka kwa mafuta a galimoto tsopano layamba kuchepa pamene madera ambiri mdziko muno ayamba kulandira mafuta ochuluka. Mwachitsanzo, malo ambiri omwetsera mafuta mu mzinda wa Blantyre, galimoto komanso njinga za moto zikuthira mafuta mosavuta. Izi zikuchitika patangodutsa sabata imodzi pomwe nduna ya zamafuta a Jane Matanga ananena kuti vuto la kusowa kwa mafuta litha kamba kuti galimoto zonyamula mafuta zambiri ziyamba kufika mdziko lino kuyambira lachisanu lapitali. James Kachepa ali ndi ripotili. Misewu yabwereranso kukhala yotanganidwa.
Izi ndikamba kakupezeka kwa mafuta galimoto madera ambiri a dziko lino. Mwachitsanzo, malo ambiri omwesera mafuta mu mzinda wa Blantyre, galimoto komanso njinga zikuthira mafuta mosavutikira. Kupezeka kwa mafuta galimoto kukuchitika patangodusa sabata imodzi kuchokera pa nthawi yomwe nduna yomwe imaona za mafuta Jean Matanga anauza aphungu nyumba ya malamulo kuti dziko lino liyamba kulandira mafuta ochuluka galimoto kuyambira lachisanu lapitali. Pano izi ndi zina mwa ndemanga zomwe ena mwa oyendetsa galimoto ochita malonda komanso oyendetsa njinga akuyankhula. Baba mena mafuta bezega munda ndi mitengo ikangalitsikira baba kupeza kuna takula mafuta aja ma black market modula then mesa kuti ndamo muna tsama mafuta aja ituluke business zaje iso business zaje kuna swedi baba ndi mitengo itsike kwela muno benda mafuta baba bezega afa kutoka baba ndio kwa nafasi ya sasa ndio kwa mafuta baba ndio ndezi kwa tunafutika pakati kwa mabona kadhaa muna kale aise namba ya bulo ndezi ndio kutia basi kumaliza kama mesa ndio basi mapaa ndio sikibano baba ngazajita jochi enanso omwe akuthira ndemanga ndikatswiri pa zachuma komanso ndondomeko a Francis Mukafuna Maka. Kuti Malawi koma ili best ya iwe lifanya. Ukiwa zambiri masiku anotengera maendedwe. Mabasi, matransporti, katundu ochera sera secret man stage kuta ngakuli zika kauti kulino elfa kwa kama maendeleo kuta anga kesho peteleza hapo kwa sababu panda kwa mkao kaenda kasi kwa ya au miti ama kala. Komanso antambi twati atuguna town na pina tuna kekeke ina kwenda pajika za moto ina na mataksi au sia jama ya mafuta ndio kitu cha na kwa nasi ya faida kama sisi kwa yusuzi na zika buno kila alikuwa pia safari kwa kale koma. Pano boma lili pakalikiliki kukhazikitsa ndondomeko zosiyana-siyana zothandizira kuthana ndi mavuto monga kusowa kwa mafuta zomwe zimakhuza ntchito za mtengatenga mwa zina ngati imodzi mwa njira zothandizira dziko lino kutukuka pachuma. James Kachipa, MBC. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Banki yaikulu ya Reserve yalimbikitsa anthu ochita malonda mdziko muno kuti achilimike pochita malonda akatundu wa mdziko muno ndi cholinga choti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki a Waiton Jombo ndi anena izi ku mzuzu pa msonkhano wawo ndi magulu osiyanasiyana owunika njira zomwe zingathandize kutukula chuma cha dziko lino. Jackson Sichali ndi zambiri. Poyankhula pamwambowo banki ya Reserve enati ndipofunika kuti ndalama ya dziko lino ikhalenso ndi mphamvu poonetsetsa kuti mulingo wakukwera mtengo kwa katundu uchoke pa 28.1% ndi kufika pa 5% mundondomeko ya zachuma ya chaka chikubwerachi. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku banki a Waiton Jombo kuti izi zitheke pakufunika kuti pakhale mgwirizano wamphamvu ndi ochita malonda mdziko muno maka pa nkhani yoti adzipanga katundu ochuluka ochokera m'Malawi muno osati kugulitsa katundu wambiri wakunja. Ajombo anatinso kuyikapo mtima pogulitsa zinthu zakonkuno ku Malawi kuti ndi kuthekera kuchulukitsa ndalama zakunja mdziko muno, ndondomeko yomwe itha kuthandiza kuti vuto la kusowa kwa ndalama zakunja litheretu ndi kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ngati dziko tikulimbikitsa private sector kuti no ipange produce chimanga, ipange produce ma products ena amene timakhala tikumayitanitsa kunja kuti no tikayitanitsa zinthu tikapanga produce zinthu zimene zizi ndiye kuti malo moti tiyitanitse zinthu zakunja tizikhala kuti tikugulana tokha m'Malawi momwe. Malo monena kuti no forex kusowa chifukwa titapanga produce zambiri tikagulitsa kunja ndi kuti forex m'Malawi muno ikhala yambiri. Ndiye kuti no mavuto ena amene timakumana nawo ngati kusowa kumene kwa ndalama zakunja tikhala kuti tathana nawo, komanso mavuto ngati akusowa chakudya chakudya tikhala kuti tathana nawo. Mmodzi mwa anthu omwe anali nawo pa msonkhanowu yemwenso ndi mkulu wa kampani ya Formula 1 Investment Kenneth Gondwe anayamikira upangiri omwe banki ya Reserve yakonza kuti ithandize pa ntchito zotukula chuma ya dziko lino kudzera m'mabizinesi osiyanasiyana. Ifeso business taphunzirapo zinthu zambiri. I think kwambiri nchonera kuti anzanga business tukuyenera so kusintha mindset yathu kunena kuti tukuyenera kupanga promote katundu amene amapangidwa lokali. So
tikatero kuti zitithandiziranso ife a business kuti ndrama ya kunja iti zikhala moti ipite kunja ikhalabe kuzumbulira m'malawi momuno because zikhala zoti tikugula ndithu katundu wopangidwa m'malawi momuno tikuthanso kuwagulisa angakhale ma clients athu kapena ma customers athu katundu wopangidwa m'malawi momuno. Pakali pano eni makampani kuno ku Malawi awalimbikitsa kuti azipanga katundu wambiri wa ku Malawi komanso wapamwamba ndi cholinga choti adzitha kukhala ndi mwayi ku misika yakunja kwa dziko lino ndi cholinga choti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake. Jackson Sejali, MBC, Mzuzu. Boma lati lipereka ufulu kwa anthu azaluso kuti azitha kupanga zinthu zawo momasuka. Nduna ya zamasewero achinyamata ndi chikhalidwe Mai Patricia Weskes ndi omwe anena izi pamwambo otsegulira maphunziro anthu azaluso otchedwa Empowering Cultural Practitioners in Malawi for Enhanced Freedom of Expression mu mzinda wa Blantyre. Maphunziro wa omwe ndi masiku awiri akuchitika ndi thandizo la ndalama zochokera ku dziko la Norway. Msonkhano umene ndofunikira kwambiri chifukwa zitithandizira kuti anthu amene tikugwira nawo ntchito ku creative industries akhala akudziwa kuti kodi angagwire ntchito motani, ufulu wawo tikafika ku nkhani yopanga kaya ni mafilimu, kulemba, kuimba nyimbo, madances umayambira pati komanso umathera patipo, ali ndi maufulu otani. Mbuyomu tikuona kuti anthu amene wasamakwanitsa kugwira ntchito bwinobwino ndi boma, koma pakadali pano kudzera mu project imene tifuna tionetsetse kuti tili ndi platform yokuti iwo aja ndi ife komanso ma stakeholders ena tikhonza kukumana pamodzi ndi kuona kuti tingathandize bwanji kuti tipititse chikhalidwe chathu patsogolo. Poti lapo ndimanga mmodzi mwa anthu amene akuchititsa maphunzirowa amkandawire wati maphunzirowa ndofunika kwambiri chifukwa athandiza kuzindikiritsa azaluso ufulu ndi udindo wawo. Project imene ndi project yabwino kwambiri chifukwa chonena kuti project imene ithandiza kuti anthu azaluso adziwe maufulu awo, koma osati kungodziwa maufulu awo chabe komanso akhale ndi kuthekera kuti akapanga zaluso zawo zija azipezanso kangachepe kuti asamale mabanja awo ndi zina zotero. Chifukwa inu mukudziwa bwino lomwe kuti munthu akhala ndi ufulu olankhula sikuti ufuluwo ndi umene umalipira rent ku nyumba kapena kulipira school fees. Ufulu uja paokha si ndalama yayi, koma zifunika kuti ufulu uja ulipo papezekenso njira zoti anthu amaluso aja azipeza ndalama zoti zizithandiza mabanja awo. Munkhani za masewero, bungwe la Netball Association of Malawi lapeza thandizo la ndalama zokwana 60 million kwacha kuchokera ku kampani ya Mukuru. Malinga ndi mlembi wa mkulu wa bungweli Ayamikani Kauma, ndalamazi zithandiza pa ntchito yofuna kulimbikitsa timu ya Nchembere Mbaya mdziko muno. Iwo ati kampani ya Mukuru ikuthandiza bungweli ndi ndalama zosachepera 600 million kwacha kuti iliyendetsere ntchito zake kwa zaka zitatu. Pomloka ali ndi zambiri. Mkulu wa zamalonda ku kampani ya Mukuru Atalita Josab wati kampani yao yathandiza bungwe la masewero ampira wa manja ndi ndalamayi kuti ithandizire kufukula luso la ana achisodzera omwe kutsogoloku atakudzathandiza timu ya Nchembere Mbaya ya dziko lino. Josab atinso ali ndi chikhulupiriro kuti kuwapatsa zochita atsikanawa zithandiza kuwapewesa ku mchitidwe oyipa. Tinaona kuti kudziko kwathu kuno atsikana achichepere akumatenga zimimba ali ana osamaliza skulu pamene poponde kuti community yawo yikubwerera mbuyo. So monga ife ya Mukuru tinaona kuti tipereke sponsorship imeneyi kuti tithandizire atsikana amene wawa chifukwa atsikana amene atazike ife pamapo. Atsikana amene wawa akakhala kuti azipanga develop okha ali ndi zochita mu nthawi imene amaliza skulu yawo ndi kuti azipezeka kuti chani alipize sazikhala ndi chifuniro choti apange zinthu zoti sakuyenera kupanga. Kumbali yake mlembi wa mkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi Ayamikani Kauma ati thandizoli lipereka chiyembekezo ku timu ya dziko lino atipoti mpikisano omwe achitise ufukula luso lobisika mzigawo zonse za dziko lino. Tikanena kumbali ya mpira ku ma under 21 kumene kumachokera kwambiri kumene timaona talent imene ndithu mwanayo akhoza kusuntha ukafika nayo ku timu yaikulu. So kubwera kwa Mukulu under 21 zatithandizira kwambiri chifukwa chonena kuti zimativuta kuti tipeze ana chifukwa chonena kuti panalibe ligi na iliyonse.
posachedwa pa mphunzitsi wamkulu wa timu ya Njembere Mbaya ya dziko lino Peace Kaluva wayitana atsikana asanu kuchokera ku timu ya Chisozera zomwe zikuonesa kuti mipikisano yotere ikupindula. Paul Mlowoka, MBC Lilongwe. Komiti yoyendetsa masewero a darts mchigawo chakumwera ndi makomiti a mzigawo zina ati adzayimitsa kaye mipikisano yawo kuyambira pa 28 mpaka pa 30 mwezi uno kuti adzapereke mpata kwa osewera kukasewera nawo mipikisano omwe aukonza pa mwambo otsegulira chipatala cha Diplomat mu mzinda wa Zomba. Mlembi wa komiti yomwe ikukonza mipikisanowu a Creve Nyerenda atakuluakulu amasewero a darts apanga chiganizochi pofuna kupereka support yawo kwa mwini wake wa chipatalachi Andrew Namkwenya yemwenso ndosewera wamkulu wa masewero wa mdziko muno. Mpikisanowu omwe ndi wa ndalama zokwana 7.5 million kwacha udzaseweredwa m'magawo atatu. Anyerenda kufotokoza. Kuyamba weekend kubwera iyi ndi imene tizakhale nawo magame pa 28, 29 ndi 30 November zikukhala ma league games and panga zimene kuti wina anthu onse akonzekere magame amenewo. Nde tapanga izizi kulemekeza zabwino zimene watibwesera munthu kuti kubwesa tournament yoti panga sponsor 7.5 million ndi chinthu cha chikulu kwambiri. So kuti lemekeza kuti so akusegula chipatala chimene chikhala chipatala chamamwe kwambiri kuzomba komanso muno Malachi thandiza anthu ambiri. Taona kuti ifeyo ngati Southern Region Dance League chikwazi ndizo kuchitika so kwathu kuno tikhale ngati kuti nthawi imeneyo focus ikhale ku magame amenewo. Format ya magame amenewa ndi ma event atatu. Ma event awawa kale chaka chatha tinasewera ponso koma papa dedicating to segulira chipatala chimenechi Friday akangosegula chakumasana ku ife mazulu ndio timadata kuchokera zikolose tifika kuzomba kuja tiyambeko amene timati ma mixed doubles. Ndi ma mixed doubles mechi machitika nchoti anthu mangolembesa maina ndi chimashini computer imapanga draw imakupanga ni pay anthu mwina ine ndisera ndi zanga wa kunzuzu wina asera ndi wa kuno south or asera ndi wa ku Central Region ndi timati mixed doubles. Ndamene wazaseredwa Friday night. Nde tikafika Saturday kuyamba mwina chama 9 or so tizakhala ndi team event. Apapa ndiye kuti matimu amene akakhale kuti kumene kuja apanga register kuti ife tisewera ngati team yathu imene tilili. Ndio kuti matimu aja akasewera magame awo Saturday yonse. Nde tikafika Sunday ndi pamene pali yekha singles. Kwa singles amenewa ndioti amuna azasewera pawokha, akazi azasewera pawokha. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto a nkhani zathu masanano tisanasiyane na inso mitu yake.